Le Alii e ia tatala lau faalogo, ia matala faitotoa o lo'u loto. Sauni e talia le pai mai o lau upu lau afioga ou te ola ai. O lau upu o le sulu i o'u vae, le malamalama foi lea i o'u ala, e papoto ai, patonu ai le soifuaga. O lau upu e paia e iai le mana. Ua ou faalogo i le upu mai lou fofoga, le Alii e, ua ou lagona. Ua pai mai le malosi ma le mana, ua ou iloa o lau upu e iai le mana. O lau upu o le sulu i o'u vae, le malamalama foi lea i o'u ala, e faapoto ai, faatonu ai le soifuaga. O lau upu e paia e iai le mana. O lau upu o le sulu i o'u vae, le malamalama foi lea i o'u ala, e faapoto ai, faatonu ai le soifuaga. O lau upu e paia e iai le mana. O lau upu e paia e iai le mana. O lau upu e paia e iai le mana. Ia, talofa Samoa, matou faafeiloai atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso i lenei itula o le aso. I lenei foi polokalame ua matou toe maua, matou toe omai e faaauauina le mana o le upu i le Ekalesia o le Voice of Christ Manuasco, susuga ia Vise Falemoe, o matou nei o fai ma sui, talitonu foi o fai malaga le matou auauna. Ia lea o avea i matou e fai ma sui matou te faaauauina le polokalame i lenei aso. Ia, o fea lava se mea ua e faafofoga mai ai Samoa i lenei itula o le aso. Ia e le se ekalesia, e le se lotu, ae o le mana o le upu. E leai lava se tasi mea tatou te malolosi ai, ma o tatou manuia ai, o le upu o le Atua. Ia lea la ua matou omai foi i lenei aso faafeiloai atu ia te oe Samoa, so o se fatafaitaulaga i itu e fa o lenei lalolagi, aemaise foi lenei atunuu, aemaise i tatou Samoa o lo o tatou mafuta i lenei atunuu. Ia o le mana lenei o le upu, lea ua matou omai matou te faafeiloai atu i lenei taeao, po o lenei foi vaega o le aso. Fea se mea o e faafofoga mai ai i totonu o lou fale, totonu o lou taavale, so o se mea o e i ai, Ia o le mana lenei o le upu. Ia o lea ua matou mafuta ai nei, lenei taimi, o le lou tu taumatau o lo o alaala atu ai le susuga ia le Aoao ia Tavita, ia o lou itu tauagavale o lo o alaala atu ai foi le susuga ia Vaisigano Visesio, ia lou o le susuga ia Afatasi, ia o lo matou nei o fai ma sui o lenei aso. Ia tatou te talatalanoa i le lelei ma le matagofie o le upu a le Atua. Ia a tatou te le i amataina lava i lenei aso, ia o le a avatu lenei avanoa taua i le susuga ia Vaisigano. Ia o ia foi lea o le a molimoli se tatou talo i lenei itula o le aso, ia amataina ai le tatou polokalame. Ae matou te le i amata loa le Alii i lenei taeao. Matou te faafetaia Thank you, Jesus. Tama lou agalelei ua e taitai mai le soifua ma le matou ola i lenei itula e tapena lo matou faamoemoe pei ona e silafia le Alii. Thank you, Aua e fai fua la matou galuega pe a Thank you, oo ma oe. Jesus. Faafetai Tama i lou auai ia i matou, faafetai lau faauluga, Lord faafetai lau Jesus. fetisolo, faafetai lau taitaiga, o lau leoleoga, mafai ai ona matou Lord aupotopoto Jesus. faatasi ma uso nei. Matou te foi le viiga ma le faafetai ia te oe. I lenei itula le Alii e, matou te manaomia lou agaga fesoasoani se i e alofa fetalai oe i lenei afiafi o le a se upu o le a matou tapena, fetalai oe i finagalo o lou atunuu, aemaise ou tagata le Alii e, ina ia o latou lagonaina le taua ma le moni o Afioga Paia lo matou Atua, aua lau Afioga na e fetalai matou te ola ai le Alii e, o a matou tiga, o a matou mai, o lau Afioga Paia e malolo ai o matou tiga uma. I lenei taeao le Alii e, faamanuia i matou, faamanuia i lou atunuu o Samoa, o ai lava se tasi o faafogafoga ma silasila i lenei taeao, ia i ai au faamanuiaga ona o Iesu o matou tatalo atu ai. Amene. Amen. Ia, Samoa, ia, talitonu o se mataupu o le a matou talatalanoa atu ai foi i lenei itula o le aso. Le Teutonome na e 28, o se mea ua matou faaupuina, o se mea e fai ma faaautu ia i matou e ala i le mana o le upu i lenei aso. O lo o talanoa le tusi lena i le tagata e anaana i le upu. Fai mai le fuaiupu muamua, e lua ni vaega o le tusi lena, o le tagata e anaana i le upu ma le tagata e le anaana i le upu. O le manuia la o le tagata e anaana i le upu, lea la o le a matou talanoa i le itula o le aso lenei. Aleluia. Fai mai le fuaiupu lena e muamua, afai e matuai e faalogo i le siufofoga o Ieova, lou Atua, anaana e fai ana poloaiga. Fai mai le fuaiupu muamua mai, afai e matuai faalogo le siufofoga o Ieova, o le Alii lou Atua, e anaana e fai ana poloaiga, na uma lava ou te fai atu ia te outou, oe i le aso nei, ona faasilisili lea e oe o le Alii lou Atua i nuu uma lava o le lalolagi. Samoa, fai mai le ulutala o le tusi lena, fai mai le amataga o le tusi lena mai, o le tagata e matuai faalogo o le siufofoga o Ieova. Amene. Te iloa oe se mea o lea e matuai tautala ai le Afioga a le Atua i le tusi lea. O le tagata anaana i le upu, ma le tagata e le anaana i le upu. O le manuia la lea e tautala ai le tusi lea, o le manuia o le tagata e anaana i le upu o le Atua. Le a se eseesega ma le tagata usitai. A tano nei e fika i totonu o lou aiga po o lou aiga. So se tamaitiiti lava po o sou atalii e usitai i lona matua, e iu lelei lona olaga. Faapena uma la le tusi lea e tautala ai le tusi lea, pei o lea ua te avatua le aso lenei. Le tagata e anaana i le siufofoga o Ieova, ma le tagata e anaana i le upu. Faasino foi la le tagata usitai. Pei o se mea lena o lea e matuai toe avatua le aso lenei, o le tagata usitai ma le tagata anaana. O le manuia la, na tautala le Afioga a le Atua i le tusi lena. So o se mea lava e te i ai, e te manuia. Pe afai o oe Samoa ma au le tagata e te anaana ma e usitai. E te le usitai i le lotu. Leaga o le lotu, e i ai le tagata e toaga le lotu, e toaga foi le lotu. Ae o le tagata e fai mai ia, o le tagata e usitai ma anaana i le upu lea a le Atua. E tautala ai le Afioga a le Atua i le aso lenei. Pe o se mea lena ua matou omai e avatu ia te oe Samoa e faalogologo foi, o le manuia, le eseese o le manuia o le tagata. E moi e te manuia le tino, e te manuia le tino. A o le manuia lea e tautala ai le Teutonome lea, o le manuia o le tagata faaleagaga, tagata e anaana i le upu. Aua o le taimi e te anaana i le upu, e te manuia le agaga, e toe manuia le tino. Pe afai e te manuia, pe afai e te anaana i le upu o le Atua. Ma e usitai i le mea o la e faalogo, o la e fa, la e manao ai le Atua ia te oe. Leaga i le taimi ou te manao i le mea ou te manao ai e fai lou loto, Ae ese lava le mea la e manao le Atua ou te usitai ma ou anaana i ai. E i ai le taimi ou te usitai i le faatonuga a le tagata, e i ai le taimi e alu alu lava muka. A o le tagata e usitai i le upu a le Atua ma usitai i le Atua, e manuia. Mai e manuia lou alu, manuia lou sau, manuia lau ato, manuia le mea e palu i ou falaoa. Samoa, pe o se mea lena ua toe tatala atu ai le amataga o le matou polokalame. Mo tagata e anaana i upu, ma le tagata e le anaana i upu. O le tagata fala e usitai i le Atua, ma le tagata e le usitai i le Atua. Mai o le malaia o le tagata e le usitai, ma le manuia o le tagata e usitai. Amene Samoa. Mai o le tagata e usitai, e manuia. E manuia oe i lau whanau, e manuia oe i lau eleele, e manuia oe me palu o falaoa, e manuia lou sau, e manuia lou ulufale, e manuia lou ulufafo. Samoa, pe o se mea lena o lea ua tatala atu ai lenei aso o le matou polokalame. O le tagata e anaana i le upu, ma le tagata e le anaana i le upu. Ia, lena o le a tuuina atu foi i nai ou uso foi, ia susuga foi ia Tavita Lauituatamatau, o le a foi sina ia toe faaopoopo foi, e faapena ona toe agai i luma le tatou polokalame ma le tatou mataupu i lenei aso. Ia, amen. Lau lau susuga i le Taitai mo le avanoa. Ia, Samoa i lenei itula, na ua e faafofoga foi e ala foi i le tatou mataupu, le mana i le upu a le Atua i lenei itula o le aso. Pei foi ona fola atu foi e susuga i le Taitai le autu po o le feau o lenei aso. O le tagata e usitai ma faalogo i le upu a le Atua. A o le, o se mea e fia faamanatu po o se toe faamalosi i le tatou atunuu Samoa. O le fuaiupu muamua, afai foi e te matuā faalogo i le siufofoga o Ieova. O le mea lea mai muamua i le fuaiupu lea, o le faalogo. Amen. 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 Muamua, ia lelei lau faalogo. E matua e faalogo i le siufofoga o Ieova. Leaga a le lelei lau faalogo, e te le lagona se mea e aumai e le Atua i lou loto. Amene. Pe na o toe faamalosi i lenei itula Samoa, o le mea muamua na le aumai i le fuaiupu muamua, ia e matua e faalogo i le siufofoga o Ieova. Lua, anaana i le upu a le Atua. Amene. E le mafai ona e usitai i le upu a le Atua pe a le lelei lau faalogo. Leaga foi a lelei lau faalogo i le mea la mai e manao ai le Atua e fai, ona e usitai lea ma fai mea la e manao ai le Atua. E le mafai ona e alu e fai se faatonuga e le i lelei sau faalogo. E le mafai ona e usitai i se mea e aumai se faasilasilaga ia te oe pe a le lelei lau faalogo. Leaga e alu fai se mea e le aumai e le lelei sau faalogo Samoa, e le manuia. A o le mea lea e aumai i le Tala Tusi Paia, afai foi e matua e faalogo i le siufofoga o Ieova, ma anaana e fai le upu a le Atua, e te manuia. Amene. Fai mai lea le mea na soo ai, le isi laina o le fuaiupu muamua, ona faasilisiliina lea o oe e Ieova lou Atua, i nuu uma lava o le lalolagi. Amene. A lelei lau faalogo ma e usitai le upu a le Atua, o fea lava se mea e agai i lau savaliga o lau folauga, tuliga o lenei lalolagi o tatou i ai, e faasilisiliina oe Ieova pe afai e lelei lau faalogo ma e anaana ma e usitai ala i le upu a le Atua. O le sau uma le lisi lea, fai mai e manuia le mea e palu ai lau falaoa, e manuia le aai, e manuia le laueleele, e manuia lau fanau, o fanau o manu vaefa, o mea uma na, pe afai e lelei lau faalogo Samoa. Tusa foi ma le matou omai lenei itula o le aso matou te talatalanoa i le Afioga Paia le Atua. E tele o tagata na ave i ai ia faaaliga, tele tagata na ave i poloaiga a le Atua e latou te le i faia latou te le usitai i le upu a le Atua. O le uiga o lenei upu o le anaana, o le usitai. Amene. Afai tatou te le usitai i le upu a le Atua, e le maua foi tatou le manuia faaleagaga le folafola mai le upu a le Atua. Se ata faitaitaiga o le tamaloa i ona, na ave i ai le faatonuga e alu e ave le finagalo o le Atua i Tasesa, i Nineva. Ae alu tamaloa sola i Tasesa. Faapena uma ai tatou Samoa i lenei itula, e i ai taimi e avatu ai le finagalo o le Atua ia te outou e ave le upu a le Atua i lea atunuu, o lea atunuu, o lea mea ma lea mea, ae tatou te le o faia aisea? Tatou te le usitai, tatou te le anaana i le upu a le Atua. A se fagu ma se faamalosi ia te oe Samoa, ia usitai i le upu a le Atua. O le a le mea e finagalo le Atua tatou te faia i le lalolagi lea o tatou soifua ma tatou ola ai, ia tatou usitatai i le upu a le Atua. O le mea lea le mataupu lea e 26, a lona fuaiupu le 19. Ina ia faasilisiliina foi o oe e ia i nuu uma lava. Na ia faia i le viiga ma le ma le taua ma le matagofie, ina ia avea foi oe ma nuu paia ia Ieova lou Atua, e pei ona ia fetalai mai ai. Ioe Samoa, fai mai e matuai faasilisiliina oe e Ieova. Lona uiga, a tatou usitatai i le upu a le Atua ma tatou faia mea la e finagalo i le Atua, e mea e faasilisiliina i tatou. Tele la i tatou, tatou te gaugau ai mai le tino ina ia maua ai ni tatou viiga. O isi tagata ua gaugau i taleni ma agavaa o mea faapena, o manuia na i le tino. A o lea matou te talatalanoa i lenei taeao i le manuia faaleagaga e ala i lo tatou auauna i le Atua i lenei vaitau o tatou i ai. Fai mai, matuai faasilisiliina ai tatou e le Atua pe a tatou usitai i le upu a le Atua. Fai mai, fai mai e taua, e matagofie, e paia i tatou i nuu uma lava. E faapaia oe e le Atua. Amene. Mea o le mea e te alu i ai, e matagofie, e taua oe i luma o le Atua. Leaga aisea? Leaga e te usitai ma e faia le finagalo o le Atua. E faapena uma i tatou Samoa, a tatou usitai ma o tatou faia mea manao i le Atua i o tatou tagata, e faamanuia i tatou. O fea mea tatou te agai ai, e mamalu le mea e te alu ai, leaga aisea? Leaga e te lua o ma le Atua, leaga e te usitai i le upu a le Atua. O se faamalosi ma se toe faaopoopo i lenei itula Samoa, ia tatou faia le finagalo o mea manao i le Atua i o tatou tagata. Lau Susuga Taitai. Ia, Samoa, ua faalogo foi ua manaia foi se mea lea, se point lea na aumai e le susuga ia Tavita. Gata nei o Iona, o le usitai o Iona na ala ai ona tupu le faaletonu ia Iona. Samoa, te iloa le taimi e te usitai ai, e talitonu e a e usitai, faataitaiga afai ou te le usitai i lou tama, e fago lou olaga. Amene. Ae a usitai nei i mea la e manao ai lou tama ia te au, faapena uma lava le Atua. Le taimi e te usitai ai i le Atua i le mea la e manao ai le Atua, a iloa laia o ou ala fai mai e faamanuia le Atua i lou ulufale, lou ulufafo, so o se mea lava la e te i ai, e te manuia lava, leaga la e te usitai. Leaga so o se tagata le usitai lava, e te iloa le olaga e uma le tagata le usitai. E oo lea le olaga tagata e le usitai. So o se tagata le usitai, e fago, e malaia. A o le tagata e usitai, o mea lelei uma. Leai se faataitaiga, faataitaiga o au, lou tama, fai mai lou tama ia te au, ia e usitai ma e tama lelei. Ke iloa le mea e aumai, ke iloa le upu e fai mai e lou tama ia ita, ia e manuia. Lea foi la Samoa le manuia lea ua ou talanoa atu ia te oe i le aso lenei. Lea ua tatou share ai le upu a le Atua. Ha, o le tagata nei o Iona, o le usitai o Iona na, ua tatou iloa uma le mea na tupu ia Iona, ona le usitai. A na usitai Iona, ae vaai le, a, pe pei la o taua Samoa, pei o au, a, o lou usitai foi la i le Atua, lea ua ala ai ona tatou mafuta Samoa i lenei taimi, ma talatalanoa ai te oe e ala i le upu a le Atua. Ia o lou itu tauagavale, ia tuuina atu i le susuga ia Vaisigano, ia po o le a foi sana ia share mai foi ma faaopoopo e ala i le tatou polokalame. Haleluia. Viia le Alii i lenei vaega o le aso. Ia, o le manaia ia o le manatu autu ua faatatau i ai se lagona pe tatai foi i ai ni faalogona ma ni mafaufauga o lenei vaega o le taeao. Ia, Samoa, ia, na ua e maua i sau faafofoga ia le faasoa atu a le susuga i le matou taitai, aemaise foi le susuga ia Iehoa. Ia, o le taua o le upu a, ma le taua o le usitai o le tagata e anaana i le upu a le Atua. Lea e faatatau i ai la matou autu, po o le manatu autu, e faasoa atu ai ia te oe ma se mea ua e maua, po o se mea ua e lagonaina foi i lenei vaega o le aso. Ia, lea ua faasoa atu i le tagata e anaana i le upu. O le fai mai le Afioga Paia a le Atua, fai mai, o lea na fai mai, afai e te faalogo, pei ona maua i le saunoaga a le Susuga i le Aoao, afai e lelei lau faalogo, e mafua ona e usitai o le lelei o lau faalogo. Ae a leaga lau faalogo, e te iloa la le mea e tupu, o le mafuaaga foi lena e ala ai ona e le usitai. Te iloa, ou te fia aumaia le tala ia Saulo, ua outou malamalama lelei i le talaaga o le Malo lea o Saulo. O Saulo o le tagata e matua saua i tagata o le Atua. O Saulo o le tagata e matua saua i tagata o le Atua. E na te fia faalogo i tala na nofo le ma fasioti. Ae te iloa e le talaaga o le tagata, i le taimi na alu ai, na alu ai le taitai o le, e faatonu ni tusi e ave i Tamaseko. Te iloa, na alu atu i ina, na latalata la oo le tamaloa, ae ua te i Saulo le taia i le malamalama faataaliolipa o le malamalama. Fai mai na o i ina na pau ai le tamaloa. Ua te i au faalogo mai, fai atu loa lea o Saulo, le alii, o ai ea oe? Ae fai mai le tala a le Atua, o au o lou alii, o le ua e saua mai ai. Fai mai lea o le tala a le Atua, se a ea le mea ua e saua mai ai ia te au? O le mea e faigata ia te oe, o le aa i tua. Ia le Atua i lenei taeao. Aleluia. Te iloa oe, ona fai mai lea o le tala a le tamaloa o Saulo i le Atua, O le a ea se mea e te finagalo i ai ou te faia? Amen. A, fai mai lea o le tala a le Atua, te iloa, tu luga e alu. Alu i le, i le nuu ou te fai atu e te alu i ai, ona ou tau atu lea ia te oe le mea e tatau ona e faia. Fai mai lea o le tala a le, a le tamaloa o, o, o Saulo, na, na ua ave, e alu o tau aso e kua i luga e, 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 ua le pupula maka, ua tau aso ka maloa. A o le taimi la na taʻitaʻi ai loa ma ave, na alu loa alu i totonu o le fale o Iuta. Ua i ina na nofo atu malo ma tatalo. Te iloa, na lagona e le Atua le tatalo a le tagata e usitai. Te iloa oe e usitai. O le taimi lava e te tatalo ai, e lagona e le Atua, e pai foi lau tatalo i le fatu o le Atua. Te iloa e tatalo ma oo le lagona ma pai lau tatalo i le Atua, e mafua mai lelei o lau faalogo ma e usitai. Anaana i le upu. Te iloa la oe, o i ina ana fai mai loa, i na tofi loa i le, i le Atua le tamaloa lea o, i le tagata lea o Anania, e alu i o le fale o Iuta, o lo o i ai le tagata lena, o lo o tatalo, alu i ai e, e faaee i ou lima ma e faamanuia i ai. Na laga o ia, o le ipu ma le vaa ua uma ona ou filifilia e momoli lou igoa i luma o nuu ese, o faipule ma tagata uma. O le a la le tala na tatou maua? Na o le usitai ma le anaana o le tagata lea o Paulo, o Saulo, na ala ai na faaaogaina. Te iloa na matua faaaogaina uma loa na Saulo, ua uma le Saulo, a ua Paulo loa. Amen. A, ua uma la le taimi na Saulo ai, liua loa le tamaloa ua Paulo. Te iloa la oe le matuai alu le talaiga a le tamaloa. Taua, lelei lana faalogo, na faalogo loa i le tala a le Atua, tu i luga e alu. Lelei le faalogo, usitai. A o le tagata la e le faalogo, leaga le faalogo, mafua ona le faalogo ma le le usitai. Te iloga la oe, le tautala ai foi le Deuteronome lea, le Afioga Paia a le Atua. Fai mai, e malaia le mea e tagoia ou lima. Le tagata na e le anaana i le upu a le Atua. E malaia foi lau fanau. Te iloa oe, Samoa, afai o e, o e silasila atu o malaia totonu o lou aiga, e i ai ni mea o faaletonu, afai ua le au lau faasoa, le lava lau faasoa, mafua lea, leaga lau faalogo, le usitai. Taua ia le usitai i le upu a le Atua. Anaana ma faia le finagalo o le Atua. Ia, o se faasoa atu lea i lenei vaega o le taeao, viia Iesu. Amene. Samoa e, manaia foi le faasoa a le susuga ia Vaisigano. Pei ona ou fai atu i le taimi ua sola Samoa, leai se fesootaiga ma le laka fanau le usitai atu ka le mai Vaisigano. Ke loa le taimi e ke mata'u ai ma e faalogo matua i le Atua, e oo i lau fanau le manuia. E oo i fanau a lau fanau le tautala ai le upu lea a le Atua. O le taimi e anaana ai oe matua i le upu o le Atua, ma e usitai i le upu o le Atua, ma e usitai i le Atua, e oo i lau fanau le manuia, fanau a lau fanau e manuia. So se mea e tua i ou vae, so se mea e tago i ou lima e manuia. Manuia faaleagaga, ae sili ona faatupu e le Atua manuia uma, te manuia faaleagaga, toe manuia tino. Pe a, pe afai e te anaana i le upu o le Atua. Ae a sili la ona manuia lou loko i le upu o le Atua, ma lou agaga i le upu o le Atua, pe afai e te usitai. Samoa, e oo foi ia te oe ma au. Afai foi o i ai se mea o ou galue i totonu o le galuega a le Atua i se tagata o lo o submit ai i lalo, a ou usitai foi la le tagata o le Atua, e faamanuia foi au i le Atua leaga e le faiga pelo le afioga a le Atua. E ese lou usitai i le Atua, ae toe usitai foi la le tagata o lea e aunaina oe, ma le tagata o lea e te auauna ai i lalo. Afai o e galue se galuega a le Atua, afai o na ua i ai le agaga ia te oe ua e tau, e tau, e tau faasagatau i auauna a le Atua, no. Samoa, o le taimi e te usitai i le auauna a le Atua, leaga o le tagata na aumai e le Atua. Ke usitai ai le Atua, e koe usitai i le tagata na aumai e le Atua. Na e iloa laia le manuia o le mea o lo o e galue i Samoa i le taimi lenei. Ia tuuina atu si ou uso foi susuga ia Fatasi, ia po o le a foi sana ia foi faaopoopo mo le tatou polokalame Samoa. Ia, faafetai i lau susuga i le Taitai mo le avanoa matagofie. Ia na ona ou toe faaopoopo atu le faatalofa, ou faalofa atu foi i si o tatou atunuu pele o Samoa. Fea lava o lo o e maimoa ma e silasila mai ai pe te faalogologo foi i lenei polokalame ua faaigoaina o le Mana i le Upu. Ia, ia aoga le upu a le Atua e fafagaina ai lou galala ma lou matelaina, leaga ua lata le afio mai o le Atua, ua faitotoa lona toe afio mai. O le taimi nei e le o se tatou toe faataalo, e le o se taimi o le tatou toe faatalelei, a o le taimi nei ia ea ae o tatou ulu, leaga ua faitotoa le afio faalua mai o le Alii Faaola. Ia, Samoa, pei o le autuga lea ua avatu, anaana i le upu. O lea e talanoa mai i le Deuteronome, le tusi Deuteronome, E lua mea le vaavaalua, o le faalogo ma le anaana. A lelei lau faalogo, ona e maua lea o le manuia. Ma e usitai le upu a le Atua. Ae faitau le ae faitau le tusi lea a Iakopo. Manaia ia le tusi lea Iakopo. Faalogo lea lau faitauina. A ia fai outou ma e anaana i le upu, ae aua le na ona faalogologo i ai. Samoa, e le na o lau faalogo. Ae ia fai oe ma tagata e faalogo ma fai le upu a le Atua. A e faalogo i le upu a le Atua, fai. Ae le na o le faalogo. A fai ae na o lou faalogo, la e faatusa ai e le Evangelio o Mataio, fai mai o tagata valea. Fai mai o tagata e fau lona fale i luga o le ogeoge. Tagata na ona faalogo ae le faia le upu a le Atua. Fai mai o tagata valea na, e fau lona fale i luga o le ogeoge. A oo mai taimi e mai ai mo mea o kimuga ua lolovai o mea o matafeo. Faigofie lava ese, e faapena le tagata na ona faalogo, ae le agaaga i le upu a le Atua. Ae afai foi e na o lou faalogo, e le tau amiotonuina oe i luma o le Atua. La e tautala ai le tusi a le tusi a Roma. Roma e 2 fuaiupu e 13. Mai e le tau amiotonuina oe, pe afai na o lou faalogo i le upu a le Atua. Ae afai ae e anaana i le upu a le Atua, e tau amiotonuina oe. Le a le uiga o le anaana? Usitai le upu a le Atua, fai le upu a le Atua. Afai tatou te usitai, fai le upu a le Atua, Samoa ou te tau atu ia te oe, e tau amiotonuina oe e le Atua. Ae afai o na o lou faalogo, la e faatusa ai tagata valea. Tulou Samoa, la e faatusa tagata valea e fau lona fale i luga o le ogeoge. Fai mai a oo mai mo mea o lologa, o kimuga, e faigofie ona tafea, e faapena uma tagata na ona faalogo i le upu a le Atua, ae le faia. Ae o lea aumai i le Deuteronome lea, e vaavaalua mai le fai o le upu faalogo ma fai le upu a le Atua. Anaana i le upu a le Atua, fai mai e manuia, e manuia lou laueleele, e manuia lau fanau, e manuia mea uma e te faia. Ae afai foi la e te fai e te le agaaga i le upu a le Atua, ma e le usitai i le upu a le Atua, e malaia mea uma e te faia. La le ata faataitai, le tala ia Anania ma Safaira. Tagata e le i faalogo i le upu a le Atua, e le i usitai. Fai atu ia, fai mai ia Anania ma Safaira, o le a ma fai i le Atua, o le a ma faataua le fanua o le tupe e maua, e toe ofo atu e fai lau galuega le Atua. Ae se i ou vaai, fai atu Petelu ia Anania, Anania, o le a le mea ua e pepelo ai i le Atua? O le a le mea ua faaosooso ai oe Satani e te pepelo i le Agaga Paia? Ke laga oe, o le taimi agaga to ai le manava o le Anania. O le tagata na e le agaaga i le upu. E faigofie aga aveese e le Atua oe ma Samoa, oe ma le lalolagi Samoa. E faigofie aga aveese e le Atua oe. O le taimi e te le agaaga ai ma e le usitai i le upu o le Atua, e faigofie, e malaia lou olaga, e le taunuu i se taunuuga lelei. Pei o le ata lea ku fai atu, Anania, pepelo i luma o le Atua, ua le agaaga, ua le usitai i le upu o le Atua. Fai atu, o le taimi a fai atu ai e Petelu, Anania, o le a le mea ua e pepelo ai i le Atua? E le o se Atua o se tagata. E le o se Atua se tagata e te pepelo ai. E faamaoni folafolaga, o le a le mea ua e pepelo ai? Ua e vaelua ai le tupe, ua lua faagaga ai le tupe, ua lua fai mai a faatau, maua le tupe, avatu e fai lau galuega. Au tagofi Anania ma Safaira, ua gaga le tupe. Faaafa mea ave i le Atua. Ua ave, ua e tagofi ave i aposetolo, i tagata e pule i tupe. Ia, faafuasei aga to le manava a Anania, e faapena foi ia Safaira. Fai atu foi Petelu ia Safaira, e faapena foi le mea na oo ai, faafuasei aga aveese e le Atua. Tagata e le agaaga i le upu, e le usitai. Ae mai le amataga o le foafoaga o le lalolagi. Le tala ia Atamu ma Eva. Tagata e le usitai i le upu o le Atua. Mea tonu lava Samoa ua malaia ai laueleele. Leaga o le tala lena a le Atua na fai ia Atamu. Atamu. Fai atu ia le Atua ia Atamu. Atamu, o le a le mea ua e ai ai le fua o le laau na ou fai atu ia te oe aua? Ae fai mai le tala a Atamu, e le o au o le fafine na e aumaia. Fai atu le tala a le Atua i le fafine na ave o Eva. Eva, o le a le mea ua e ai ai le fua o le laau? Ae fai mai le tala a Eva, e le o au o le gata. Tou te vaai la i le malaia na oo i le gata. Lea na tatou iloa i le tala a le Atua, mai gata, e malaia oe i manuvae fanua, e malaia foi oe i manuvae fa o le vao uma lava. E tau mai i, pei na manuvae fa ia le manu lea o le gata. Na faamalaia e le Atua le gata, mai te sosolo i lou manava, e fai le efuefu ma mea e te ai ai. Mai o lau fanau ma lau fanau, e tu'i ma momoina lou ulu. Le malaia na ave i le gata. A o oe Eva, e te fanau ma le tiga, a le tupu. A lea e tupu le taimi nei i Samoa, lea ua tatou vaai nei a faatiga e tauave e nai tina tatou a, ia mo fanau le 9 masina, e le faigofie. Ae a oo le taimi o le a fanau mai se i tulou Samoa, e le faigofie. Ae a le malaia na ave ia Atamu. Fai mai le Atua ia Atamu, Atamu, ua malaia le laueleele o ona o oe. E le i usitai le upu o le Atua. E le i usitai le upu o le Atua, e le i agaaga e fai finagalo. Aga se igoa e agaaga Atamu ma Eva e fai le upu o le Atua, ma tausi le laau e aua le ai. O le manuia tatou, e le malaia le laueleele faapena, mea na ua fai mai ua tupu ai le vao puipui, tupu ifo ai mo mea o vao leaga pe a e galue Samoa, e masani e le aufaifaatoaga, e le faapea e fai loa lau maumaga, e ola ifo le talo leai, e ola ifo le vao fefe o vao leaga, leaga ua malaia le laueleele ona o le a, tatou uluai matua. Mea na leaga le ona o le le agaaga o le tagata lea o Atamu i le upu o le Atua, fai mai e te ai foi au meaai ma le afi. Amene Samoa. Afai ae le agaaga i le upu o le Atua, e te malaia. Afai ae le usitai i le upu o le Atua Samoa, e te le taunuu i se taunuuga lelei. Ae afai ae usitai, e te faalogo matua faalogo ma e usitai i le upu o le Atua. La e talanoa mai le fuaiupu e 12, faalogo, fai mai, e tatala mai e Ieova lana tuugaoloa lelei ma oe, o le lagi lea, e foaina mai o le ua i lou nuu i ona po e tatau ai, a faamanuia ai foi mea uma e te faia i ou lima, e te avatu mea i nuu e tele, ae te lē nono atu. Tatala e le Atua lana tuugaoloa lelei. Pe afai ae e matua faalogo ma e usitai. Usitai le upu o le Atua. E te faalogo loa ma e usitai. Fai mai e tatala e le Atua, o fauga la o mo mea oloa lelei o lo o i le lagi. Tatala. Ae fai mai le tala e le Atua e le tuutuu maiga. Mai o te sasaa atu le manuia Samoa ia te oe. Sasaa, a tau sasaa, na le faliua, matua masaa atoa mai le manuia. Pe afai ae usitai, e agaaga Samoa i le upu o le Atua. Samoa, e le o se matou upu, a o le upu o le Atua lea matou te talatalanoa nei. Afai ae usitai, ma e matua faalogo e fai le upu o le Atua, ou te tau atu e mai e manuia lau fanau. Afai e te le manuia, o la i lau fanau le manuia. Leaga e tuufaasolosolo manuia mai ia te oe ma lau fanau, ma fanau o lau fanau. E matuai manuia mea uma, fai mai e manuia lau alu, e manuia le mea e te galue ai, o le mea e palo ai falaoa e manuia. Pe afai e te faalogo ma e anaana i le upu o le Atua. Ae a e le usitai le upu o le Atua, lea ou te fai atu ia te oe Samoa, Anania ma Safaira, faafuasei aga ma ese e le Atua. Atamu ma Eva, malaia le laueleele ona o Atamu, ua le faalogo, ua le usitai le upu, le poloaiga na tuuina atu e le Atua. E mea e tau amiotonu tagata e faalogo ma usitai ma agaaga e fai le upu o le Atua. Ae afai lava o lou faalogologo le upu o le Atua Samoa, afai o na e te faalogologo mai le upu o le Atua pea o le taimi e faapasi taimi ia te oe, afai o na e te na o lou faalogologo, e le tau amiotonu oe Samoa. Amene. Ae afai e te faalogologo po o fea le mea na e te faalogologo mai ai, ma e tago e fai le upu o le Atua, ma e tau amiotonu oe e le Atua. E manuia mea uma e te fai, e manuia lau fanau, e manuia lou laueleele, o le mea, o lau ato e te alu, e te ulufale, e te ulufafo, e manuia mea uma e te faia Samoa. Amene. Pei o sau faasoa atu ngā nei itula o le au, o le tagata e manuia pe a fai le upu o le Atua, fai tausi Tulafono. Leaga la e matuai manaia o le tusi a Paulo na e aumai i le tusi a Roma. Mai e le tau amiotonu oe pe afai na o lou faalogo i le upu o le Atua. Ae afai ae e faalogo ma e agaaga i le upu o le Atua, ona tau amiotonuina lea o oe. Amene. E pei o sau faasoaga Samoa, pei o sou lagoga na e avatu i le Afioga, ou te avatu ai foi le Afioga a le Atua ia i tatou. Ia, manuia lenei aoauli, faafetai i lau Susuga i le Taitai mo le avanoa. Malo. Ia, Samoa, ia, lea ua faalogologo foi, share atu foi se tasi foi o uso foi, susuga ia Faatasi i le manuia lea o le Atua, a mo tagata e faalogo ma fai. Pei o lea na taua e Afatasi, o mo tagata e fau lona fale i luga o le ogeoge, tagata valea. O tagata foi la tulou Samoa, o se tagata poto, tagata nga e faalogo ma usitai i le upu o le Atua. Afai e ke le poto, o nga ke le usitai i le upu o le Atua Samoa. Aleluia. Faalogologo mai foi i lenei itula o le aso Samoa, o totonu o lou aiga, faalogo mai foi o tatou matua, afai o oe o le taitai o le aiga, po o le ulu o le aiga. O le taimi e sese ai lau faalogo, ma ese le mea e te faalogo, e le iu lelei lou aiga. Amene. Tamā, tinā, o le taimi e lelei ai le ta faalogo, taitai foi e le Atua e manuia i totonu o lou aiga, pe a lelei lau faalogo i le Atua ma lona Afioga Paia. Pei o se mea o lea te toe aumai i le mataupu lava lenei, tatou te o i luga o le tatou mataupu. O se mea o lea matuai toe aumai i lou loto i le fuaiupu lea, fai mai le sau i lalo o le fuaiupu na e muamua mai, afai foi e matua faalogo le siufofoga o Ieova o lou Alii lou Atua, e anaana e fai ona poloaiga, na uma lava ou te fai atu ai ia te oe i le aso nei, ona faasilisili lea. Amene. Te lo se mea o le upu lea o lea matuai tuu e le Atua lou loto. Faasilisili. A sau le upu faasili, na o le tasi. A le sau i i, faasilisiliina. Samoa. O le a le ituaiga manuia na i ai le manuia o lou olaga auauna i le Atua o totonu o lou aiga. O le taimi lava la e matuai matua ai lo ta faalogo i le siufofoga o Ieova, e le tumau le sili e tasi. Mai e faasili, sili, siliina le manuia o le Atua ia te oe Samoa. E afai matuai o tua faalogo a le siufofoga o Ieova, ma taanaana i le upu o le Atua. Pe o se mea na lou toe aumai le aso lenei, le upu lea faasilisiliina. Ua na mai faasili, sili, ina. Na e lua sili nga sau ai ma le ina. Matua moa la le sili o le manuia o le Atua i totonu o lou aiga, pe a matua ta faalogo le siufofoga o Ieova. Samoa, ese le manuia o le Atua lou loto lenei fasi faitau. Faasilisiliina. O a mai lou aiga? O a mai lou ola auauna i le Atua le mea o lo o e galue ai? Afai o na ua taumua laitiiti lau lamepa e ala i galuega a le Atua, o na e laitiiti lau, o na e o lo o lava lau matua faalogo le siufofoga o Ieova. Afai ua ala lou e tau faavaivai, la se moa tuu ai oe le Atua, ia matua matua le ta faalogo le siufofoga o Ieova. O le taimi ala matua i ta anaana i le upu o le Atua, mai e faasili, e faasili, siliina. Amene Samoa. Pe o se mea na lou te avatu i lenei itula le aso. Pe o se mea lea matua i toe faamanuia ai le Atua i lou loto. Samoa le tau atu ia te oe, e faasilisiliina le manuia o le Atua ia te oe ma lou aiga, ma le mea o lo o e galue ai. Ua matua ta faalogo le siufofoga o Ieova, ma ta anaana i le upu o le Atua. Samoa, pau lava lea o le mea e tatou te manuia ai. O le tagata e anaana, e tautala foi le tagata e fai lava le mea tonu o le Atua. Amene. Ae le faia foi la le amiotonu, o le amiotonu o le Atua, o lou anaana i le upu. Ae le anaana i le upu, ngai ke lou faia le amiotonu o le Atua. A le taimi lava te fai ai le amiotonu o le Atua, ma e anaana le upu, ma e usitai, ma e faalogo le siufofoga. E lelei loa lau faalogo, ma e anaana le upu. Ae iloa lea Samoa, lau tala ia te oe i le aso lenei po o le pokalame. E manuia, pe o lea na tatou talanoa i lenei aso. Tagata e matua faalogo le siufofoga o Ieova. Ma usitai ma anaana i le upu o le Atua. Le ulutala o le tusi fai mai, o le manuia o le anaana, ma le malaia o le e le anaana. Samoa, o fea o mea o lua ia, o fea o mea ia e lua e te fiafia ai? Te fiafia i le manuia o lou aiga, te fiafia i le manuia o lou olaga auauna i le Atua pe a? E afai e matua i ta anaana i le upu o le Atua. E la toe tuuina atu avanoa ina ia uso foi. O le a foi se mea o le a toe faaopoopo mai aua foi le alu ifo o le tatou polokalame le susuga ia Tavita. E fai sana toe faaopoopo mai le tatou polokalame. Haleluia. Amen. Ia. Ia mo le avanoa. Toe faaopoopo lava le tatou mataupu i lenei itula. Toe manatua le tala foi lena le ia Apoleamo, o lona talii o Isaako. Ua toe tae le tatou mataupu i lenei itula. Le taimi lava na fetalai ai le Atua ia Apoleamo, e aumai lona talii e osi ai le taulaga. I tatou le matuai totoa le faalogo a Apoleamo. Mai le taimi lava na fetalai ai le Atua ia Apoleamo, aumai lona talii o Isaako e osi mai le taulaga ia te au. O i le tatou te iloa, matuai lelei ia le faalogo a tatou Apoleamo. Matuai se mea lelei o le faalogo, ae na usitai ia Apoleamo i le taimi na aumai ai le faatonuga, na faalogo lelei ia Apoleamo i le siufofoga o le Atua. Aumai lou talii e osi mai le taulaga. Lea e faamanatu Samoa, a lelei lau faalogo, e te usitai i le mea e finagalo ai le Atua. Taimi lava na fetalai ai le Atua ia Apoleamo e aumai lona talii e osi mai le taulaga, na alu lava Apoleamo fai le mea na finagalo ai le Atua. Aisea? E i ai le manaoga lea e loto Apoleamo, e manao i le manuia. Tatou vaai i le manuia na oo ia Apoleamo, fai mai, e fai lau fanau pe ogeoge o le matafaga. O tatou, toe faateleina e tatou i le manuia o le Atua pe a tatou usitai. Tatou vaai i le manuia na fai e le Atua ia Apoleamo. Na alu loa Apoleamo ma lona talitonu, E fai e le Atua le vavega ia te ia ma lona tali'i. Tatou vaai foi i le ata na ia Apoleamo, sa faigata ai Apoleamo na ave lona tali'i, e toatasi. E leai ma se isi sui o Apoleamo a o lona tali'i e toatasi na faalogo Apoleamo ma ia mautinoa e fai e le Atua le mea sili ma ia ma faamanuia e le Atua. Na alu lea Apoleamo o lona tali'i ave Isaako e osi ai le taulaga, ae na saunia e le Atua. E faapena uma ai tatou, a o se toe faamanatu ma se toe faamalosi so tatou atunuu Samoa. Afai na i ai se mea na fetalai ai le Atua pe na faaali e le Atua ia te oe aua e le usitai ma e le faalogo, o le upu o le Atua i lenei taeao, agaaga i le upu o le Atua. Ma se toe faamanatu, ma se toe faamalosi, a se toe fafagu so tatou atunuu. Afai na i ai se mea na manao i le Atua e faia mo lou aiga, aua e le usitai, ia e toe foi e fai le upu o le Atua. Ia e toe foi, toe usitai ma e toe faalogo, toe tatala lelei lau faalogo, ma e toe usitai i le upu o le Atua, ona toe faaopoopoina lea e le Atua o nisi manuia i totonu o tatou aiga aemaise o fanau. E si mea malie le aumai le fuaiupu le e 13, mai, e fai oe e Ieova ma ulu, ae le fai ma i'a. E te aupito aluga la. Amene. O se fasi faitau lea fai mai, e fai oe ma ulu, ae le fai oe ma i'a. Tagata e usitai le upu o le Atua. Amene. O le a le vaai maualalo o tagata ia te oe Samoa, o le a le koiga tulaga e vai faatauvaa i lou tagata, ae a oo ina e usitai ma e faalogo i le upu o le Atua, o tagata uma e vaai maualalo ma e faatavaa ia te oe, e faaeaina oe e le Atua. Aisea? E te usitai ma e faalogo i le upu o le Atua. E le avea oe ma i'a. Amene. Ae avea oe ma ulu. E aupito aluga foi oe, aisea? Leaga e te faalogo ma e usitai i le upu o le Atua. Mea na e taua ai le tatou usitai ma tatou faia le mea e finagalo ai le Atua. O le a le mea e fetalai mai le Atua i o tatou tagata, ia tatou usitai. A finagalo mai le Atua ia tatou e tuu le agasala, tuu. A finagalo mai le Atua tatou o i le manuia, tatou o i le manuia. Leaga aisea? E le manao le Atua e manuia i tatou uma. Fai mai, e le avea oe ma i'a, ae avea oe ma ulu ma aupito aluga, aisea? Le tatou te usitai ma tatou faalogo i le upu a le Atua. Le isi mea manaia fai mai fuaiupu 11, e faateleina e Ieova o mea lelei ia te oe. Amene. Pe a e usitai ma e faalogo i le upu a le Atua. A o matou omai foi o matou faalogo ma matou talia foi le upu a le Atua i o matou tagata, lea ua matou i ai i lenei taeao. O matou omai e tufa atu mea lelei, o mea lelei foi na faia e le Atua mo matou tagata, lea ua tatou talatalanoa ma tatou faasoaai i lenei taeao Samoa. A o se toe faamanatu i o tatou atunuu Samoa, aemaise foi totonu o lenei atunuu o tatou nofo maumau ai, tatou usitai ma faalogo i le upu a le Atua. Se toe faaopoopo atu na le tatou mataupu lau susuga i le Taitai, faafetai lava mo le avanoa. Ae o le mea mai susuga Tavita. Tai ke iloa Samoa. Pe o se mea ou te fia avatua ia te oe, aua e te manatu faatauvaa ia te oe. Pe fai mai ai ke le iloa se mea, ae afai e ke agaaga i le upu a le Atua, pe ona ou fai atu i taimi ua sola, e faasilisiliina le manuia o le Atua ia te oe. Pe na mai Tavita lenei. Aua e te manatu faatauvaa ia te oe. Pe fai mai au ke poko le afioga a le Atua, pe ke poko Samoa i le upu a le Atua, ae afai e ke le agaaga ma ou le agaaga, mai mo taimi. Samoa, pe o se mea na lou toe fafano foi ia nei taimi o toe manu manatu Tavita. Afai o oe o le tagata e te le tauauloa, po o le a ituaiga mea ke i ai, ae ou tau ia te oe, o le taimi e ke agaaga ai ma e usitai i le upu a le Atua, e faamanuia oe i le Atua. Haleluia. Ia lenei la tuutuu atu foi sau se avasiga. Ia po o le a foi se agai foi toe faaopoopo mai. Ia mo le polokalame lenei aso Samoa. Haleluia. E ese le, e ese le taua ia o le, o le manaia ia o le tele ia o le lisi lea sau i le, i le mo le tagata e anaana i le upu a le Atua. A o le manaia ia o le, lea foi la e tautala ai le Esoto na e 15 lona fuaiupu e 26, i le tagata e lelei lana faalogo ma le tagata e usitai. I le Esoto na e 15 lona fuaiupu e 26, fai mai, ua ia fetalai mai foi, afai e te matuā faalogo i le leo o le Alii lou Atua, ma e fai le amiotonu i ona luma, ma e ua'i mai ou taliga i ana poloaiga, ma e tausi i ana sauniga uma lava, ou te lē tuuina atu ia te oe se tasi o ia ma'i, na ou tuuina atu iā Aikupito, auā o le Alii, o le Alii, o le na te faamalōlōina oe. Ke iloa, o le kea ia e le Atua o le tagata e anaana i le upu a le Atua. Ke iloa e kea e le Atua le tagata. Ke iloa ai o le manaia ia mo mea o le, mo le kea a tamaiti, a. O le kea ia e faiaoga o tamaiti. E kilo e faapena uma le kea i le Atua o le tagata e anaana i le upu a le Atua. E mafua le kea i le Atua o le tagata e anaana i le upu, o le lelei o lana faalogo ma usitai. Te loga e usitai le fai mai le tala a le Afioga Paia a le Atua, e na te le tuuina atu se mai o ia mai e tasi. Na lana tuuina ia Aikupito. Aua o ia o le Atua e faamalōlō ia te oe. Te iloa o le a le mai na te mai ai. Te iloa le mea tau e te oe sa maga ala e mai. Lou leleaga o lau faalogo ma lou le usitai i le upu a le Atua. E le i finagalo le Atua tatou te mamai. E le i faia tatou e le Atua ina ia o tatou mamai. Na fai tatou e le Atua e malōlōina lelei o tatou tino ma faia lona finagalo. O le mea lena na ala ai ona faia tatou e le Atua. Ae fai e te mai, ia, te tau ia te oe, o lea fai mai le Afioga Paia a le Atua, ia o mai nā Aikupito e lotu atu ia te oe. Faamalōlō oe e le Atua. A ia e lelei lau faalogo ma e usitai le upu a le Atua, ia ona malōlōina lea o oe i le suafa o Iesu. Amen. A le le point na mai e suiga ia Vaisigano, Samoa. E le taimi e te alu i le falemai. Le ko mai le fomai o oe la e oki. Se i tulou lava le faafofoga Samoa. Ae te iloa oe o le fomai o fomai. O le Atua. Ae afai foi la e ala ona mafua ona malōlōina lou tino, pe afai o oe o le tagata e matuai e faalogo a le soifua o Ieova. Pe afai e matuai e anaana, afai o oe o se tagata e te matau ma e anaana i le upu o le Atua, e le iloa po o le a le mea o le a oo i nisi tulaga ia te oe. Malōlōina lelei lou tino pe afai e vaai le Atua ia te oe, o le tagata o oe o le tagata auauna. O le tagata e te anaana i le upu o le Atua. Pe o lena mai nei Vaisigano. Le o toe faamanuia mai le Atua i lou kaikoloko. E le taimi o ke fiu e inu penitolo i se taimi. E le taimi ke inu penitolo i Samoa te tulou. E tago e inu fualaau koe ki ngā ulu kaeao ma kalapu kaeao. Ae ke loa oe ae tago e tuu i le Atua o faamalolo. Leaga lea vaai le Atua i lou loto, o le tagata agaaga i le upu. E mai pela le Atua le malosi ia te oe. Na tautala le Salamo 121, ia fai mai, mai e leoleo ia Ieova ia te oe i lou ulufale ma lou ulufafo. O fea la se mea e ke i ai ma e agai ai. Pe afai e vaai le Atua o oe o le tagata anaana, e maloloina lou tagata. Lenei tuu atu ia tasi, ia la foi sana ia foi toe faaopoopo mai foi i le tatou polokalame. Samoa i lau faafofoga. Pau si au faaopoopo Samoa pei ona avatu. Samoa, afai o e faalogologo mai le upu a le Atua, tago e fai. Yes, Jesus. Talia le upu a le Atua ma e usitai leaga e tau amiotonuina ai oe. Na ona matou folafola, folafola le upu a le Atua. Na ona matou faaleo le finagalo o le Atua i lenei itula o le aso. Ae Samoa, fai le upu a le Atua, ia usitai le upu a le Atua. Afai ae na ona matou avatu ae te le ae te le usitai ma e le faia le upu a le Atua, pei ona aumai e le tusi lea Esoto. O le a oo mai ia te oe, o mai vevela, o mai leaga uma, o le a oo pei o mai na oo ia Aikupito. E faapena, pe afai na ona matou avatu le upu a le Atua na o lou faalogologo mai, faapea, faalogologo, manaia, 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 ae e te le usitai ma e faia le upu a le Atua. Samoa, e le tau amiotonuina oe i luma o le Atua. Ae a e tago e fai le upu a le Atua Samoa i lenei itula o le aoauli, tau amiotonuina lea o oe. E faasilisiliina manuia. I ke vaai i manuia o lau fanau. E afai e leai se manuia i te oe, ke vaai tutupu mea o lau fanau e au ngā tupulaga o lo o i ai le manuia o le Atua. Leaga e le o lalo nei le tatou nuu moni. O loa tatou te tausinio i le lagi ma le ola e faavavau. Pau lava le mea o lea tatou te aim agai i ai, o le ola e faavavau. Samoa, fai le upu a le Atua. Ia e faalogo le upu a le Atua, ma e tago e fai. Ae le na o lou faalogo, leaga la e faakusi ai ia tatou valea i tagata na ona faalogo ae le faia. Pei o sau toe fesoasoani atu na i lenei itula o le aoauli, na ona faaopoopo atu Samoa. Afai o e faalogologo po o e faafofoga mai le upu a le Atua i lenei itula o le aoauli, fai. Tago e fai le upu a le Atua. Tau amiotonuina ai oe. Ia faamanuia le Atua Samoa i si o tatou atunuu pele, aemaise o si o tatou tagatanuu o lo o salalau i itu e fia o lenei lalolagi. Ia faamanuia le Atua ia te outou. Faafetai mo le avanoa. Ia, faamanuia le Atua Samoa i lou faafofoga foi. Lenei ua augatasi le matou auaunaga foi ma pei o le ala foi le upu po o le mana o le upu lenei aso. Matou talatalanoa ia te oe. Leai matou te le o mai e tau atu ia te oe moni le matou ekalesia pe moni le matou lotu. Leai, o le upu o le Atua po o Iesu Keriso lea e te manuia ai Samoa, o te manuia ai. Pei o te avatu lenei itula o le aso Samoa, pe ala le matou autū lenei aso. Le tagata e anaana i le upu o le Atua. Le tagata e le anaana i le upu o le Atua. Samoa, o le manuia o lou aiga, o le manuia o le mea o lo o e tu ai. Pe afai e te anaana, ma e faalogo i le siufofoga o Ieova. E o matou avatua ia te oe Samoa, matou pei ona matou fai atu. Matou te le o mai avatu, talai atu se matou ekalesia, pe matou mai avatu se matou poto ma se matou atamai. Leai, te mai tau atu ia te oe, Samoa o lou manuia, o la i le Atua o lou manuia. Pe afai e matuai e ta faalogo i le siufofoga o Ieova, pei o lenei autu o matou talatalanoa atu ai lenei aso Samoa. O le matou polokalame lena. O le mea lena ua matou avatua ia te oe Samoa lenei aso. Filifili oe nei mea e lua. O fea o mea ia e lua e sili atu ia te oe Samoa ma matou tagata. O le manuia o le tagata anaana, ma le malaia o le tagata e le anaana i le upu a le Atua Samoa. Haleluia Samoa, e te manuia i le Atua. E te manuia pe a e anaana ma e usitai i le afioga a le Atua. Talitonu lenei aso Samoa, le matou te omai e aoai oe pe faatonu oe Samoa, se i tulou. Ai matou te omai e talai atu le suafa lea o Iesu Keriso, po o le upu o le Atua. E matou te manuia ai foi, matou te omai foi e talai atu ia te oe, ma tau atu ia te oe Samoa i lau faalogologo. Ia tatou, matou te mananao, ma tatou te manuia faatasi, mo tatou anaana faatasi le upu lea. Pe o le mea na aumai faatasi. Taimi foi ua sola. O le tagata valea, e fau lona fale i luga o le papa. A o le tagata poto, ma faalogo i le siufofoga o Ieova, ma anaana le upu, e fau lona fale i luga o le papa. Iesu Keriso, po o le upu lea a le Atua Samoa. O le matou polokalame lena Samoa, ia talitonu foi, afai foi o lo o e manaomia se tatalo, po o fea foi se mea o e alaala mai i lenei taimi, o matou loto na Samoa. Matou te mananao tatou te manuia faatasi i lona finagalo. Manuia lea matou te manuia ai. Manuia ai o matou aiga. Na o foi manuia ai foi o tatou aiga uma lava Samoa. Haleluia. E i ai le mana i le upu Samoa. E le se matou upu. O le afioga a le Atua e aoao, e aoai, faatonu ai, faapoto ai tatou e ala i le amiotonu a le Atua. I Samoa o le matou polokalame lena. A lenei itula, afai se mo e faalogologo mai ai, afai foi e manaomia se tatalo, faamalolo, afai o e mai, afai foi e isi faafitauli ia te oe Samoa, o te tau ia te oe, o le taimi e te anaana ai me faalogo i le upu, e te manuia i le Atua. E te malolo i le suafa lea o Iesu Keriso. E te manuia i le suafa lea o Iesu Keriso. Afai o a ni mea o lo o faapena na faaletonu ai ma alu ai lou mafaufau ma le lelei ai lou mafaufau i faiga o lou aiga, o te tau ia te oe, le tagata lea o Iesu Keriso, e te ola ai, ma ou ola ai, e te manuia ai, ma o matou manuia ai. Nei la tulaga, o fea se mea o e alaala mai ai, e la tuuina atu le susuga ia Vaisigano, e fai se tatou tatalo, ia, ma faaiu ai le tatou polokalame Samoa. Amen. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Glory, hallelujah. Hallelujah, Jesus. Praise the Lord. Tama maea sa matou galuega o matou faapea ae. Yes, Matou Lord. tagata le aoga le Alii. Hallelujah, Jesus. Tama faafetai i lenei vaega o le aso ua e fetalai i o matou loto. Ae le gata i lea ua e fetalai foi i ou tagata ua mafai ona faafogafoga mai lenei aso le Alii. Tama ua matou tatalo i lou Agaga Paia se i e momoli. E leai se malosi o ia i matou, na o oe Tama, e te moli oo lou finagalo i o latou loto, nei o latou lagonaina le moni ma le taua o Afioga Paia lo matou Atua. Ua matou tatalo lenei taeao le Alii. O ai se tasi o maua se mai, o ai se isi o i ai se mafatiaga o ni faafitauli o faafeagai mai ia lenei aso, matou tatalo i lou mana faamalolo le Alii, ia pai ane, pai atu, pai ifo i ai lou agalelei lo matou Atua, faalolo i ai o aao faamalolo, Tama ua matou talitonu ai, aua o lou toto e malolo ai o matou mai. Kava ma e sosouina i latou i lou toto le Alii e. O ai foi se tasi o fia manaomia lau fesoasoani le Alii e, agalelei oe Tama i lenei taeao. A o la matou tatalo, o la matou taape ma matou tuua i lenei aso, tulituli auina i matou i lou agalelei. Aua liitia i matou matou faamoemoega uma, le Alii e, o oe e faataunuuina, ona o Iesu o matou ole atu ai. Amene. Amene. Thank you, Jesus. tautai Ia lea e whamalosi mai Ni o sa atu le ola e whavava Ua sauni ai le Atua mo i tātou lana whānau Pe a o oti o te mana'o ia o toe ola mai I le lagi i le ola e whavava e matagofie tele Se o pese ai i le maota o lo matai ma o oli oli ai Pe a o oti o te mana'o ia o toe ola mai O galuega uma sa e tiga ai E te le toe manatua pea e vaai au lo matai Ua e ulufale atu le olioli e faavavau Sa folafola mai e Iesu mo i tatou O le lagi e faavavau a o oti o te mana'o ia o toe ola mai I le lagi i le ola e faavavau e matagofie tele Se o pese ai i le maota o lo matai ma o oli oli ai Pe a o oti o te mana'o ia o toe ola mai Se o pese ai i le maota o lo matai ma o oli oli ai Pe a o oti o te mana'o ia o toe ola mai Pe a o oti o te mana'o ia o toe ola mai I le lagi i le ola e faavavau e matagofie tele Oh, se o pese ai i le maota o lo matai ma o oli oli ai Pe a o oti o te mana'o Ia o toe ola mai Right.